Cerus. Nazdar. Ja neviem, no! Zdravíčko, hráme Inferno, hráme Wingmana. Ja som veľmi dobrý, lebo mám Master Guardian 1 Ale rank. mater holú. No ideme prvú hru, dámy a páni. Ja som Ježiš, dobre. Ja že som kúpil. Poď! Plantuj. Napravo je, tu je. Jep! Jaká hlava, debil. Kámo, blokuješ ma. Tu je. Pomoc, veď poď! Prečo mi to je strela? Choď plantovať. Ja budem kúkať. Au, ide! On má shotgunu Nice. hlavne. Nice. No poď sem ty. Meka! Jaký mekač? Hej, lebo ja som si z UMPčko, či nie, MP9 vyhodil. Mekač, že čo? Nie! Meka som vyhodil a zobral som MP9. Mekač. Čo ideme? Je aj naľavo. Má flash! Dobre. Poď. No však napíšeš čo GPT. Presne to prefireujem. They're good. On hádže nejty jak... Poď, ideme. Ježišmarie, ako som ho prifajčil. Popi. Popy z lolka. Poďme. Flashing go. Je behind zase. Pomoc! Zo shotgunov, slabko. Asi jo? Dobre. Poď, ideme. To budeme sa strídať. Ne, napravo je. Mŕtvy. Plantuj, keše. Ja mám full. Aj ty. Ježimaresko. Tohečko. Ty chceš asi hlavu, nie? Bacha. On, už má M-ku. Už upgradeol. Na čo hádžeš nade, prosím? Máš tam UMPčko dole. Jaký? Aj puter, pel, podaj by ťa puper zober, Bob. No. Poďme hrať. Jedna práva, druhá, flash som dostal. Nedostal. Mám ho. Nice. Horím! Ja, no tak bež ďalej, on mi tu hádže nejty, on mi tu hádže... Kde je? Všetko sveta, ja neviem, hádže tu nejty. Už ho má, pozor! No výborne, Jožino. Library. Pozor! Mám ho, Máš šťastie. ľudni Dáva. sa. Library je last. Ne, tak... Kámo, koľko som mu dal? Dobre. Ide. Ty si kokpit. Už. Ty máš také šťastie, kámo, si ho zabíkal, že majú 2 killy a 1 kill. Jožo? Aj. Jožo? No vidíš, dobrý flashbang. Poďme pit a hore. Flashbang. Pit a hore. Pit a hore. Tak uhni. Nepit. Cicina zbytočná. Je dead. Máme bombu. Pôjde druhý, ten long. Tam pôjde. Možno apartment. Pôjde, nie? Vidíš bombu? Apartment. Ja, pozor, je tam! Ja som práve na mapu kúkal kam a videl som, že je tam. A ty si v rite, že tam? Ja som debil! Keď ty kúkaš long. Jo, idú long. Idú long, jak debil, dostávam. Nice. Jeden kúka long, ty kúka... Api. Hore! Nice, jaký americký snajper, bože. Ja zakotkám, tak. Veď a prečo si to tam ideš? Ja mám mŕtvého, pani. Kde je druhý? Bože. Bapoch. Je tu, nie, tu je. Poď sem. Pikol, choď mu za pou. Kde je, ale? Tu je! No vidíš, vyhrali sme!
Kámo, ale my sme vyhrali reálne po 20 hrách.